Тагояк финнэнь-угрань раськень культурань Равчирень кужось яволявты шкинемань пелькстамодо. Сехте паро кроссворд, конасонть панжови Советской Союзонь героенть, содавикс летчикенть Михаил Девятаевде темась. Тедеде Мордовиясо эрицятнень туртов топоди 100 иеть чачома чистэнзэ саезь. Юбилеень иестэ республикасо ютавтовить зярыя покш чить, конат алтазь ледстнемань шкантень. Конкурсось ютавтови минек истямось васенцеде. Сон эйсэнзэ примить участие весе кинь ули мелезэ, кеветееце иестэ саезь. То есть и тонавтницят, и важодицят, и учительть, и воспитатель, библиотекарь, кинь ули мелезэ. Те конкурсось минь приматанок истят тевть, творческой тевть, кроссворд лиякс меремс, косо сынь могут улемс и мокшонь кельсэ, и рузонь кельсэ, и эрзянь кельсэ, и эрьва кодамо форматсо. Покш мель явови сеть важодевкстнэнень, конат кармить явовомо лиятнень эйстэ башка ёнкссо. Кроссвордтнэнь лангсо важодемстэ пелькстыцятне ванстсызь эсь содамочист содавикс летчикеденть ды сонзэ подвигензэ кувалт. Пелькстамонь цётамотне кармить содавикс тедедень медьковонь васенце чистэ. Сехте паро важодевкстнэнь автортнэнень максовить ледстнемань казнеть. Чадыковонь 13-це чистэ Весероссиянь мокшэрзянь кельтнень чинть каршо Евсевьевень лемсэ педагогической институтсо карми улеме регионъютконь промкс, косо кортамось карми молеме эрзя-мокшонь раськень ды культурань кудораськесэ ды тонавтнема таркасо ванстомадонть. Те чис миненек састь пек ламо заявкат Республика Мордовиянь муниципальной районсто и Саранск ошсто, ды лия регионтнэстэ, Ульяновской областень, Нижегородской, Пензенской, Республика Чувашиянь, истя жо Татарстанонь ды лиятне. Те конференциясонть кундыть ёвтнеме кода мокшонь и эрзянь семиясо ванстыть тиринь келенть, кода те весе кода те тевесь сюлмави тонавтнема таркатне марто. Сыця шкань промкссо тосонь улицятне явсызь карадо-каршо содамочист ды маштомачист кудораськесэ тиринь келенть ванстоманть ды кастоманть-кепедеманть кувалма. Ёвтасызь эсест од мелест-арсемаст, конат сюлмазь эрзя-мокшонь келень тонавтома тевсэнть. Промксонь цётамотнеде мейле арсить нолдамс пусмо, козонь совить течинь зярыя докладтнэ. Вечкан вастнеме ченстямонть, мазычи оймес таштамо. Перькан пуракшт, сэрей чувтот, чокшнень оност монень ёвтыть. Кичирева мазый цецят, веть вайгинесэст тень кочкить. Ичалкань педагогической колледжсэ ютась Межкультурный диалог народов России кавксоце Семби мастер научно-практической конференциясь. Эрькизэня сон кочкси пялонзо 200 ламо пялькст ды Россиянь семби регионтстэ. Мероприятиясь ютась кавто этап коряс. Васенце шиня ютась межкультурный диалог как способ формирования молодежи пленарной вастовома, атят ды од ломантне кочкавсть «Мы вместе» фестивальс. Кизэвкстнэ, конатне ванызь пленарной вастовомасо содавсть сембинде. Од ломанень этнокультурной кастомась, поликультурной образованиясь Мордовиясо ды семби национальностень юткова содкс тонавтнемань организациясо. Течинь конференциясь юты минек кавксоцеде. Эрьва иестэ минь арсетяно эрьва кодат полавкст, чтобы важодемась улевель седе интереснойкс. Те иестэ минек конференциясь ютась кавто чине. Исень чись ульнесь пленарной заседания Саранскойсэ. Течинь чине творческой важодемась юты колмо направлениява. Васенце направлениясь те квест ютавтови, конась алтазь экологиянь иентень. Эйкакштне ютыть эрьва кодамо станциява и невтить эсь содамочист экологиянть эйстэ. Тенек мазый кизэнь, кода тенек козязь цёрань. Национальной ярсамопельтне ульсть пертьпельксэкс. Евгения Хашимова ды Надежда Андреева састь Зубово-Полянской районсто. Пелькстамосо васенцеде се спектакль ды седясть. Евгения Хашимовась путызе зрительтнень диваномо мокшэрзянь национальной ярсамопельтнень, пачатне, вареният ды позат. Семпонть пидизе сонсь. А Надежда Андреева сязындызе шачомо-касома веленть коенть обуцянть, жаворонки илати пидемс коень ярсамопельть. Монь мартон варенье, варенье малиновой, вишневой и смородина. Пачат, пшоннасть, лангакс, шапамловц и поза. А тон тонсь теить пидить? Да. Коли тосонь пидить, коли то надо пидямо? Пачатне, да. Пачатне бабась рецептсэ, всегда сонсь невтнесь кода пидемс и тавтымим косо пидтям сейчас. А варенье то тонсь пидить? Варенье у меня есть бабась марто, бабась лезнц. Ней кевкстемакс арсемат ды налксемат коряс арась квест. Сон максовсь экологиянь кизэнть ды сембе пек пертьпелень ванстовиця валтнэнь коряс. Пелькстыцятне содсесть кроссвордт ды ребуст, невтсть жо ватань ды нармунень вайгельтнень. А делавсь конференциясь Тюштянь налксемат мокшэрзянь национальностень налксемасо. Те мокшэрзянь ды финно-угрань тюремань койтнень мордавтомасо. Тюрема кескавсо, Тюштянь тюрема налксемась, налсо ладсемась ды шочконь кепсемась те сехте кепедсь мельтнень конференциянь пелькстыцятнень. Межкультурный диалог народов России кочказень пелькстыцятнень, конат кортасть ансяк мокшонь, эрзянь ды рузонь кельсэ. Сценанть лангс лиссть армянонь, украинань, белорусонь ды немецень кельсэ. Киштемань содкс невтизе Ингельдинь Ленок белорусской киштеманть, косо невтезь тевть кастомань ды нуемань велень хозяйствань культуратнень. Киштемась, кода невтезь иляназонь видеманть, кочкаманть, сязендеманть, ладямонть ды коськстоманть. Содкс мазыйстэ маштсь невтемс шачомо-касома масторонть культуранть. Тявты эряви маштомс сонзэ ванстомс эрьва ломанентень. Тусто тюс ды валдо контраст, пачк ютамось ды домка психологизмась. Мордовиянь заслуженной артыцясь Николай Рябов дивавтынзе искусствань вечкицятнень кода пейзажонь ды тематической артовксонь мастер. Секскак Николай Владимировичень персональной невтеманть мереви лемдемс экспериментальнойкс. Тесэ артыцясь невти прянзо седе пек кода портретист. Мельстуиця ломантнень невтемстэ Николай Рябовнень удалась пачтямс сынст неявикс обуцяст ды потмоёжонь сэтьмечист. Сынь монь бокава ломантне якить, ки марто роботан, ки марто эрян, ялгатнень. И тень эйсэ сюлмавсь ва те залсонть выставкась. Мон эзинь лотксе рисовамодо, свал кедьсэм кисть, карандашт, свал рисован. И зярдо пурнавить зярыя роботат, мон бажан невтемс неть роботатнень вейке вейсэндямс выставкас и невтемс. Вот те шкась сась, вана ней пурнынь зярыя роботат, и мон ней мелем ули невтемс течи. Малав 90 артовкст. Художникесь артсь содавикс учёнойть, сёрмадыцят, искусствань ды тонавтомань важодицят. Сынст ютксо Валерий Юрчёнков ды Александр Бурнаев профессортнэ, Катерина Модина фольклористкась ды ламо лият. Николай Рябов пек домкасто чарькодизе сынст потмоёжост. Обуцянь уставтне ды выразительной чамась уморксось теке вельмевти портретэнь геройтнень. Башка тарка экспозициясонть саить тематической ды исторической артовкстнэ, конатне тагояк тешкстыть. Николай Рябов аволь ансяк ёроков художник, истя жо пек паро коень, культурань ды эрзя-мокшонь мифологиянь содыця. Артыцясь пек кеместэ невтинзе национальной оршамопелень детальтнень, мокшэрзянь раськень свалшкань эрямонь ды ушмантнэнь тюремань подвигест. Экспозициянтень совасть артыцянть пейзажонзояк. Те малавикс седеентень сонзэ чачома масторонть Вирьало Тавлань ужинетне. Эрьва важодевксэсь канды эсь потсонзо тиринь модантень артыцянть домка вечкеманзо. Роботатне весе пек истят выразительнойть, сон невти теть роботатнесэ, можно меремс, что мимикасонть, кодамояк. Сонзэ позасонть невтезь, ломаненть потмоёжозо, можна кода рузтнэ мерить, те контрастсо. Мазый истят яркой тюстнэ, невтезь седе приглушенной тюстнэсэ, и невтеви и эрьва природанть мазычизэ, ну и ломаненть потмоёжозо, и кода сон машты невтеме те приемтне, кода сон машты невтеме теть потмоёжонть мазычинзэ. Арсян, што ломантне, конат сыть те выставкантень, сынст получить паро мель. Инжетне пештизь а покш эрзя-мокшонь раськень культурань музеень нупаленть. Эрьвась сынст эйстэ ёвтни эсензэ валонзо артыцятнень ёрокчиде ды сонзэ тевень мазычиденть. Эрьванть эсензэ вановтозо искусстванть лангс ялатеке весе пачкодсть ве мельс. Николай Рябов мари эсь прянзо вейкетьстэ парсте весе жанратнень лувсо. Тенень невтемась сонзэ важодевксэнзэ: пейзажтнэ, портреттнэ, тематической артовкстнэ. Пейзажный портрет, сон нежеди как бы пек обдуманность, что каждый вот музыкант, он ди музыкальный колорит, тявтамыш, как будто композиторство создает музыка уже тявтамы. Он тусть мелезэнь сон исторический вот темат, вот Пургас, потом вот последний рубеж, вот теве кавт картинанзо, косо кода как бы миське а в кирце сон свободной, манерацкой, тештемацкой вот картина стявтамо, а в ней кодамо мизь скованность ули иногда портрет конатнень хочется теемс сядо ладс, чем на самом деле может мизе. И портрет не несет, он все равно лишь характер ломань, характерец и внутренний щит ломань, портретируемый. Артыцясь апак кавтолдо, анок седе товгак кецявтомс искусствань вечкицятнень. Сон пешксе вийде ды шкинемань арсевкстэ. Икелепелев знярыя од проектт. Ды меельце шкасто Николай Рябов кунды од невтемань анокстамонтень. Те вана выставкась сюлмасы лия робота марто. Улить монь эскизт, конатнень эряви теемс седе тов. Ну, ней течи невтян портрет, пейзажт. Седе тов, ну, теян, ну, картинат ламо ломань марто. Ну, мон пока тень а ёвтаса, а панжса икелев мезе карман тееме. Седе тов кармить картинат. Мон невтсынь истямо жо выставкас. Живопись, графика, невтемась карми важодеме колмо таргонь перть. Музеень важодицятне тердить весень, кие бажи чопавтемс Николай Рябов пейзажистэнть ды портретистэнть лия ёнов а молиця масторонтень. Тундось сёрмадыцянь ды валморонь ладсицянь шка. Тундонь коштонть ды од наронь чинесэ, чудикерьксэнь жольнемасо ды пиземень ведьбайгень гайгемасо чанстязь сынст мелест ды ёжост велявтыть валокс. Кодамокс эрси тундось, кенярксов эли ризксэв, пешксе талномадо эли кемемадо, неяви эрзянь од сёрмадыцятнень ды валморонь ладсицятнень произведениятнесэ. Од сёрмадыцянь валкурос совицятне тагояк пуромсть вейсэ. Вастоманть тештизь кода важодемань промкс. Ансяк тесэ овсе арасель важодемань кошт. Мекевланг, те оймсема эрьва чинь майсематнеде. Весе сакшныть паро мельсэ, неть вастовоматнес мон ванан истяко и арась вейкеяк ломань ютксост истямо, конась паряк сась кодаяк назан аволясь мельсэ, или мерят ваны ванды пурнавтано садо, сынь а ёвтыть вай а вечкеви, вай монь шкам арась, эрьвась эрьванть ули мелезэ муемс шка, самс ды марямс эсензэ сёрмадовксонзо коряс кодаткак мельть-арсемат. Монь пек мельспаро, што мон совинь те курос, тесэ мон кортнян тиринь кельсэ, што ошсо те пек стака муемс истят ломантнень, кить кортыть тиринь кельсэ ды бажить сонзэ сюпалгавтомс. Монь ули мелем, чтобы ялгам кунсоловлизь те валморонть ды ёвтызь эсь мелест, кода сынь чарькодьсызь те валморонть. Эрьва авторось вастомань каршо аноксты произведения темань коряс. Седе тов ялга ютксо козонь пуромить истя жо литературань шкинемантень мелень явицят, сынь невтить эсь эйдинест. Ушодовить ваноматне. Кинь валморосо саезель вал, конась а лади смустень коряс, кие жо тусь рифманть эйстэ. Ялатеке сехте вастневиця ильведевксэкс ловови диалектэнь валонь саемась. Тон уж эсеть сёрмадовксостень тонадат, кой-мезесь тенть а неяви, зярдо тон уж кеменьксть, аздан комсешкаксть ловнысак эсеть сёрмадовксот, тонь весе карми неявомо валанясто ды пек вадрясто. А зярдо ялгат сайсызь ды вансызь, вант, мерить, вант, тесэ вана ламодо мезе-бути а чарькодевикс, тесэ вант кодамо-бути койсэнек диалектэнь вал нолдыть. Ды тень вельде, неть вастовоматнень вельде, неть ванноматнень вельде монь койсэ минь ванькскавтано келентькак. Чарькодеви, весе минь лия-лия районсто, эрьва районсо, эрьва буесэ эсензэ кортавксозо. Ды мезеяк арась седе кеме прянть потсо, кода эсеть диалектэсь. Сонзэ пек, сонзэ пек стака кода-бути чатавтомс, лыкавтомс, литературань валтнэсэ полавтомс. Ды секскак тагояк истят вана вастовоматне, сынь лездыть тенень. Тон нейсак, кода эряви видестэ сёрмадомс. Те вастомань темась алтазь тундонтень. Вана кодамокс неи эйсэнзэ Людмила Рябова поэтессась. Тундо, оям, тон марясак шалтонть, Модась сези кельмевтиця тертнень. Тундо, оям, тон редясак валдонть, Кепедить сорныця сельмекертнень. Варштак менельс, сэняжадонть иредть, Пижакадт нармунтне талакадост. Мезе несь тетянок, тингеть-пиреть, Шка миненек коламс лувост-ладост. Оршак сёлмот, тутано ливтнеме, Сатыть вийтне, набойчинек саты. Кува сыргамс? Васенцекс. Кивтеме. Лият минек мельга ливтить кадык. Ды те вана самай се таркась, зярдо произведениясь аштесы эрьва сялдоманть, мекевланг сонзэ марязь потмось пешкеди паро ёжосо. Мон истя мелем ёвтаса весе валморотнеде, конатнень тейтертне сёрмадыть, те монь сехте пек вечкевикс. Тесэ оршак сёлмот. Куш кона шкане. Косо-бути да? Косо-бути туводызь амбарсо. Темань кочказь пурныцятне пельсть, произведениятне улить вейке-вейке ёно молицят. Ансяк зяро ломанть, зяро жо арсемат, ды эрьвантень тундось кази эсензэ ёжомарямотнень. Татьяна Макшанова, Алина Подгорнова, Татьяна Маторкина, Марина Слугина, Виталий Картышкин, Юлия Демяшкина, Алена Маторкина, Людмила Рябова, Юлия Мамаева. Сынст лемтне свалшкане вастневить тиринь кельсэ нолдавкстнэнь лопатнень лангсо. Сынст сёрмадовкстнэ питнейчинь коряс вановить Мордовиянь лия содавикс валморонь ладсицятнень ды сёрмадыцятнень произведенияст марто. Те од литераторт, конань кедьсэ эрзянь поэзиясь ды прозась. Сынь тетянь-авань валонь кандыцят ды кирдицят. Мельсэ кирдян, ледстнян, ванстан седей вакссо, конась васня кецни, мейле панксонь-панксонь. Ютазденть а яван, кодаяк а ойман, сехте уцяскаван ды сехте пайстоман. Валовозат сэредькс, састо оймем чиртян, арсематне эрикст, ледстнян, мельсэ кирдян. Монень те кизэсь арсесь улемс шумбракс ды мекев мурдась се ёнксонтень, косо а пракшныть лопат ды апак тока лиялить цецятне паксява-кува. Ковось прок куво, порнезь сусконезь тусто чоподасонть, ды апак максо лембесь якшамо телентень пандомга ды нилеёнга, козонь а варштат чаракавтозь прясот, несак, редясак, удомадо а ярсыця пертьпельксэнть, ды тесэ несак, седейс кундыця казямо ильведьксэнть, истя а эрси. Иенть нурька аволь вейкеть пельксэнзэ, те ансяк палят. Сынь калавтомс, кувать а сатныть тензэ, эрявкшныть каямс. Лисни кизэсь мартом эзь просне, те истя марявсь, кода иесь ожо палянзо шочни, пижензэ каязь. Ды сельмть кецневти модань полавтомась, тюсонь артомась. Прок артыцясь коцтонзо вельксэс комась, ды весемесь, мезесь капшась ды стомась, лоткась ды оймась. Кадык монь масторсон веть пры лов, Кадык уцяска тесэ а муян, Мон нупальсэнь кирвазтян штатол, Мон кудостон зярдояк а туян. Кадык менелесь потмура ней. Кадык кельме пиземе ней валы, Тиринь кудом, эждясы оймем, Зярс монь вальмасо сяткине палы. Кадык кежей варма ушосо, Кадык тосо чипай ней а неят, Кадык монь чачома кудосон, Тесэ мезеяк допрок а пелян. Паряк эрязь, теиниль ветькст ламо, Покордамонь валт оймезэть ёртынь. Паряк эзинь машто мон марямо, Кунсоломань таркас ансяк кортынь. Паряк эзинь машто чарькодеме, Неинь аволь сень, мезе эряволь. Мон а маштан эрямо тонтеметь, Мон тонтеметь, менель, кона чаво. Мон тонтеметь тол, кона эжди, Ведь, кона явавтсы симемат. Мон тонтеметь, седейтеме меште, А талнома эйсэнь, а кемема. Мон тонтеметь, седейтеме меште. Ансяк тон, эрямом, смустте пештик.